Malawi Today. Uyu ndi MP wa ku Nsanje, Nsanje Lalanje. MP tu uyu wayankhula pamaso pa president mopanda mantha. Wayankhula mfundo zomveka bwino ndipo anthu ambiri anakhala kuti amayankhula chonchi bwezi mwina azitsogoleri asakuchita zibwana. Koma MP uyu sanaope kuti ndi pa chigulu cha anthu a MCP, iyeyu ndi wa DPP. Koma wayankhula mfundo zomveka bwino. Iyeyu wadandaula madandaulo kwa president kuti dera lake likusalidwa kwambiri, anthu kumeneku akufa ndi njala ndipo anthu ena akumatidwa ngongole. Anthu akufa ndi njala moti akufikanso saizi yokudya akuti nyika. Nyika ndi zinthu zina zake zimafanana ngati mbatata koma zimapezeka m'madzi. Anthu amenewa akumafa chifukwa choti akamakafuna nyika zija akumakumana ndi ng'ona kumene kuja. Komanso wadandaulira a president nkhani yokhuzana ndi bridge ya Mtayamoyo imeneyinso akufunika kuti akonze a president kumeneko. Nde MP tu wayankhula zambiri, tatiyeni timve kuti anatibanja. Konda ndipo samakudalitsa iyayi. Magetsi mwatipatsa kwa Mbenje, magetsi mwatipatsa ku Nyamitalala. Wiki imene ya president mmamvera ku parliament kwambiri, tapemphaso, tapempha mbuyo monsemu kuti magetsi omwewonso apite kumpisamanja, omwewonso apite kwa Tizola, kukhope, komanso ndi malo ena a president amene tidapempha. Ndikuthokozeni kuti simudasankhe kuti iyayi, MP wakumeneko ndi wa DPP, chitukuko sichipita iyayi. A president, chitukuko sichimakhala choncho. Mumadziwa bwino kuti kulikonse inu ndi president wa dziko, sinu president wa chipani chokha iyayi, ndinu president wa dziko. Ndi anthu akufunika adzimvetsetsa kuti mwakhala president wa dziko, kapondeni paliponse pota chitukuko, mukayikapo chitukuko, chifukwa ngati simuchika chitukuko bwana, chaka chamawa chino chisankho chikubwera, andinso mukudziwa timayang'ana zitukuko zimene mwatani, mwayika. Ndiye ndikuthokozeni kwambiri. Chachiwiri, a president, asinyo anga ayankhula kale, sinyo Chimombo, njala. President, a president, anthu onse mukuwaona akuvina pano pawa ali ndi njala. Mumaletsa tsankho, a president. Mwanena kale kuti tipemphe pano zinthu zathu tisazimange, anduna atiuza choncho. A president, inu mube tsankho, koma chimene chikuchita ndifuna mudziwa, president, sanene kobisa iyayi, tikusankhana tikamagawa zinthu, kwina kuwapatsa zinthu, kwina osawapatsa. Kodi a president, anthu anuwa akakuferani tigwira mtengo wanji? Kodi anthuwa, a president, ndi wanu? Mpando uliwonse, a president, amayika papano ndi Mulungu. Mulungu analola kuti ndiye mukhale papando nthawi ngati inoyo kuti mavuto amene wawa mwakonze ndi inuyo panopa. Ndiye tikamalipana zoti yayi, chakuti chakuti, iyayi, a president, njala ili muno, anthu asasankhe. Makosese onse musanje muno andi achimanga pano pa 600 musanje anje, a president, andimana kuno, a president anga kuno. Chonde bwana wanga, akumbukireni anthu anuwa, anthuwa ndi anu enieni awa. Tikachoka kumeneko, madzi amipope, a president, vuto amadzi uno ndalikulu kwambiri. Tikuyika madzi amipope apa, titokoze, koma progress sikuyenda iyayi. Chomalizira, a president, Mtayamoyo bridge, Mtayamoyo bridge, a president, kufunika kuti muyankhule kuti anthu adziwe kuti tili pati, chifukwa anthu ambiri akufa ndi akamadusa ku Mtayamoyo bridge, komanso anthu ambiri akamakatenga, akamakatchola nyika m'madzimo poti kulibe ma bridge, akumafa chifukwa ndi ng'ona, chifukwa cha njala. Chomalizira, mwana wanga khansa wanena, president, achinyamata mukaonawo ngongole zikungowadusa mutu. Mwayika over 300 billion ya ngongole kuno kusanjanja, president, sidafika imeneyo iyayi. Ndipo padera, president, kupempheni kuti chonde chonde, president, anawa ndi anu, anthu anthu ndi anu, ayang'anireni, tithandizeni. Ambuye khale odzodalitsa, akudalitseni. Zikomo kwambiri, president. Koma pambuyo poyankhula zimenezi, zodabwitsa zachitika, chifukwa tikumva zonena kuti aphungu ameneyo anali ndi udindo woyang'anira chisankho mu chipani cha DPP, ndipo pa udindowo akuti amuchosa, amuchosa. Ali akuganizidwa kuti pa zimene anayankhulazi, amayamikira president wa dziko lino, nde iyeyu amuchosa pa udindo. And mlembi wa chipani cha DPP akunena kuti ati apasa udindo wina amene akhale kuti ndi mlangizi wa President Peter Mutharika. So izi nafenso tadabwa nazo ndipo tilibe zoyankhula zambiri, koma tiye tikambirane mu comment section, timve zoti zimene zachitika molondola.